Ацы хӕдзары крайгӕрдтӕ 1995 азы 15 июны уӕд райгуырдтӕн ӕмӕ уӕд Ермӕйӕм дӕн мӕ фыды хӕдзар, мӕ мады хӕдзары. Уӕд ӕфсымӕртӕ дӕр дзы ӕртӕ ӕфсымӕр иумӕ цардыстӕм. Ӕппӕт хистӕр хуынди Барис. Йӕ хӕдфӕстӕ цыди мӕ фыд Петя. Йӕ фӕстӕ Ӕхсар Буцаевич. Бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты. Мӕ иу афтӕ куы рбадтысты кӕрты ӕнгузы бын, сӕнӕфсиры бын, уӕд-иу рацмӕ мӕнӕ гыццыл кӕвнӕ ми афтӕ уыди. Мӕ фыд та йӕм баззадис, мӕм ӕз райгуырдтӕн. Уӕддӕр ма йӕм цӕрын мӕ бинойнагимӕ. Не фсин чай нӕма скодтай? Уӕлартӕй сӕвӕрдтон. Ага, рахӕсс мӕ, фӕйнӕ чайы бацымӕм, бонӕг куыстытӕ кӕныс. Ӕрбадӕттӕ сӕбӕлос. Талмӕ тӕвд уӕдмӕ фӕйнӕ чай бацымӕм, къофи. Ода, ода. Кӕтывӕн дӕуӕн дӕр размӕнтдзынӕ. Абон кӕцӕй райдайӕм кусын? Ды мӕзгӕ сугтӕ сӕтгӕ виккыд. Куыстмӕ дӕр ма бауайын хъӕуы. Куыстмӕ? Ӕз та босикка хӕринаг ӕвӕрдзынӕ уӕдмӕ, нӕ? Дӕуӕн та босик бӕрзонддӕр у. Ода. Райсом ӕз Нӕрзмӕгон уа, сӕрдыгон уа, сӕрды фондз сахатыл дӕр сыстадтӕн, ӕхсӕз сахатыл. Фӕлӕ ӕрдӕр мӕнӕ вӕййы мӕ ӕхсӕз-авд сахатыл дӕр рабадын. Мӕ мӕфцӕгӕт бирӕ дӕхи ныхсадтай, дон банызтай ӕмӕ Хуыцаумӕ бакуывтай, Уастырджимӕ бакуывтай, нӕ фӕсивӕд дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй хӕдзӕрттыл сымбӕлут, кӕйдӕр зӕххыл хӕссынц мӕ. Стӕй уый фӕстӕ рацӕуын мӕм хӕдзары музей ис. Ӕмӕ сыл ӕрзилын музейы. Мӕ зӕронд дзаумӕтты куы фенон, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Раст ма мын ӕвдадзхос банызтон, нӕ, афтӕ мын вӕййы. Ӕз-иу мӕнӕ афтӕ искӕм куы сымбӕлдтӕн музейы, диссаг мӕм-иу касти, ме бацыдтӕн. Уӕд-иу зӕронд дзаумӕттӕм кастӕуӕд, уыцы хъуыды фӕкодтон, мӕ иу музей, иннӕ музей, мӕ иу музей, иннӕ музей рӕсугъддӕр. Мӕ уӕд бафӕндыдис мӕн дӕр ӕмӕ Руслан, Ёсы хъару дӕм нӕй мӕ ёсы музей ӕрмбырдгӕнӕн зӕронд дзаумӕттӕ дӕ бон не суыдзӕни. Гъемӕ уӕд райдтон ногтисӕджы девятнадцати годы мӕм цы зонд ӕрцыдис, ам мӕхимӕ дӕр цыдӕртӕ уыди зӕронд дзаумӕттӕй. Мӕ иу ран ӕртымбыл кодтон. Ӕмӕ сӕ искӕм-иу куы уыдтӕн, уӕддӕр та ӕмгӕртты дӕр бафарстон, ницы дӕм и, зӕгъгӕ. Бирӕ мӕм фӕкастысты, ам нӕхи хъӕуӕй дӕр бирӕтӕ, уӕртӕ ӕндӕр хъӕуӕй дӕр. Меуегбасты Руслан музейкӕн, зӕгъгӕ, уӕд сӕхӕдӕг дӕр ма уым цы хастой. Афтӕмӕй ма уӕд гыццыл ма ныфс феддӕр и. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ сара мӕм стыр сара, ӕмӕ сӕ уыцы ран ӕмбырд кодтон. Мод мӕ бинойнаг хӕдзар мидӕг мӕм иу комнат, пъадвал сӕрмӕ мын комнат ис ӕмӕ ой барӕвдз кодта, уыцы комнат. Хорз мӕм кӕсы. Стӕй мӕм диссаг кӕсы, мӕнӕ искӕцӕй мӕм исты ног дзаума, зӕронд дзаума куы ӕрбахауы, уӕддӕр мӕ ахӕм цин бакӕн, мӕнӕ бинонтӕн ног сывӕллон куы райгуырд, нӕ, уӕд ыл цин фӕкӕнынц. Мӕ зӕрдӕ афтӕ цин кӕнын, мӕ алы дзаумайыл дӕр цин кӕнын. Ацы хъӕуы Фидараты Темыр бынат кодта. Ходӕй Фидаратӕ, Дзуццатӕ, Сасиатӕ, Баймӕтатӕ, Дегъуатӕ, Базратӕ, Чехойтӕ. Ӕрлыгъдысты уӕле уже хохы дӕргъӕвсӕй. Быдырмӕ ралыгъдысты 1870 азы. Ботермӕ ам быдырдӕр хъӕбысы цӕрынц. Раздӕр уӕлӕ Чечерӕй гыццыл кравай уӕд рӕбынӕй уым цардысты. Мӕ низ куы сыстади, тиф, уӕд дарддӕр рацыдысты мӕнӕ ам ацы бынаты ӕрцардысты а зӕххыл. Иран дӕр мах хъӕуы. Мах хъӕуӕй алыгъдысты уырдӕм дӕр. Ӕмӕ Иран дӕр уым Фидаратӕ, Бӕттиатӕ, Дзарасатӕ, афтӕ Хъозаты цалдӕр мыггаджы уым дӕр ӕмӕ уым ӕрцардысты ӕмӕ Ирантӕ схуыдтой уыцы бынат кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ уыцы бынат фӕцыдис ӕмӕ йын йе рдӕм Иран ссардтам, зӕгъгӕ, ӕмӕ Иран схуыдтой уӕд. Ӕмӕ уыдон дӕр нӕхи хъӕу сты. Скъоладзауты дӕр баэт кӕнынмӕ мӕнӕ ам клубы репетици сӕм вӕййы клубы. Ӕмӕ красонс нӕ уӕд сын афтӕ зӕгъын, музейы фенынджын уӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййы. Остановкӕ дӕр мӕнӕ ам ира нӕ цуры. Ӕмӕ уым дӕр пассажиртӕ уӕд цалынмӕ автобус цӕуа, уӕдмӕ зӕгъын рацӕут. Зымӕгон уӕд дымгӕ нӕ кӕны, нӕ стӕй уазал. Ӕмӕ зӕгъын, уӕхи уӕддӕр гыццыл хъармдӕр дымгӕ уыл нӕ кӕлдзӕн, ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ музей фенут. Ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ чи баксына, уыдон кӕдӕм исты вӕййы, уӕдмӕ мӕ дыккаг-ӕртыккаг бон ӕрбахӕццӕ кӕны. Цомут ма, музей фенын кӕнон. Рахизут. Мӕнӕ ардыгӕй райдайут табуафси. Ой, у къаххафӕн раздӕр сӕхи конд у, зӕронд адӕмӕн сӕхи конд. Кырдадзы сӕ кодтой, кырдадз нӕм уыди, совхозы музеон кодтой къахафӕнтӕ. Ӕрбанӕ ацы раны надхор згъӕлӕн. О, о, надхор згъӕлӕн. Ер Адон та уыдысты, нӕ мадмӕ уыдис мӕнӕ ахӕм пец, дзулӕппаргӕ пец. О, о. Ӕмӕ дзул ӕмӕ цӕмӕй йӕ судзгӕ ма кӕна, мӕ уый баппӕрста пецы. Дзӕуджыхъӕумӕ дард у. Ну, фӕлӕ цӕуы, кусынц, амӕлттӕ кӕнынц. Йӕ уӕлдӕф дӕр хорз у, ницы йын у. Раздӕр совхозы куыст уыди, фос дардтой, зӕххы куыст кодтой, цъиут фермӕ дӕр нӕ уыди, фысты фермӕ. Тынг йед уыдысты. Мӕ хъӕздыг цардысты, ницы ну. Раздӕр-иу йед уыди, ома ӕхцайы бӕсты сын тугдӕр ӕмӕ йед кӕм сын-иу надхор дӕр радтой, мӕнӕу дӕр сын радтой, холлагӕй алыхуызон холлаг мыдтӕ дӕр дардтой, бындзытӕ дзы уыдис, мыд дӕр сын-иу лӕвӕрдтой, все. Алы фыййӕгтӕм хауа хорӕй, мыдӕй, халсартӕ, уӕд ма дӕ схъуыди ӕлхӕнмӕ дӕ дард цӕуын дӕр нӕ хъуыди. Алцыдӕр уыди. Теплицӕтӕ дӕр нӕ уыд. Нӕ фӕсивӕд в основном ме рсыбыртӕ ӕмӕ алыгъдысты, аздысты фӕсивӕд. Ӕмӕ уым кусынц. Уӕлӕ Мурманск дзы нӕ фӕсивӕдӕй йӕ тӕккӕ дзаг уӕртӕ Сыбырдыгӕй чи йӕ схина Норильскты арӕтты ныххӕлиу сты фӕсивӕд. Мӕ кусынц, амӕлттӕ кӕнынц. Ӕрбанӕ Мурмансчы дӕр уым дыккаг дӕргъӕвсӕй хонынц. Хойбӕрц дӕргъӕвсӕй. Ма фӕстӕмӕ ӕрцӕудзысты? О, ӕр мӕнӕ фидарат лӕппу ме фсымӕр дӕлӕ бындӕр сӕр мӕнӕ. Стӕй Баймӕтатӕй дӕр ӕмӕ ацӕуынц, мӕй бакусынц, мӕй хӕдзар сты. Мӕй бакусынц, мӕй хӕдзар сты, афтӕ кусынц. Бинонтӕ дарынц сӕ хъӕуы. Мӕ арӕтты кусынц афтӕмӕй та. Ахӕмтӕ дӕр цы бирӕ ис. Ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы ӕмхуызон иу дӕр нӕй. Уый ма у. Ӕмхуызон дзы иу дӕр нӕй. Кӕмӕн дзы йе рхӕцӕнӕн дӕр хызон, кӕмӕн цы. Ой, та у пайат кӕнӕн ет. Исты пайат кӕнӕ радиатортӕ пайат кодтой, ноджы ӕмӕ йед кодтой. А фӕстаг рӕстӕг не скъоладзауты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Фӕзындысты нӕм ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй дӕр сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, цӕцӕйнӕгтӕ, узбекӕгтӕ. Ӕмӕ мӕм фӕзынди радон хатт ахӕм хъуыды ӕрбакӕнын сывӕллӕтты, цӕмӕй уыдон дӕр феной, базоной, уӕвгӕ абарой. Алы дзаума дӕр ын йӕхирдыгонау зынаргъ у, алы дзаумайӕн дзы ис йӕхи истори, йӕхи фӕзынд, кӕцыдӕртӕ дзы ӕлхӕнгӕ дӕр бакӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъӕппӕрис йӕ миддунейы ӕвӕрд у ӕмӕ йын бамынӕг уӕвӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ куыд архайы, куыд кусы, уымӕ гӕсгӕ. Уыдис мын дзы зӕронд бӕлӕстӕ ӕмӕ зӕронд бӕлӕстӕ нал сты, фӕлӕ ног бӕлӕстӕн сагътон мӕнӕ хӕдон. Уӕртӕ дзы уым дӕр ис. Мӕ махер мӕ зӕрды ис иу 20 бӕлас, мӕнӕ ам ныссадздзынӕн. Мӕ ног дыргъдон уыдзӕнис. Зӕрӕдтӕ иуылдӕр акалдтон. Ӕр садзгӕ та цӕуы тыххӕй, кӕд мӕ ис кӕстӕртӕ, ныртӕккӕ уӕртӕ дард Камчаткӕйы сты, фӕлӕ арӕх цӕуы, алы аз дӕр ам вӕййынц. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕ куы рбацӕуӕд, сӕхи цӕмӕй ирхӕфсой дыргътӕ, ис дзы фӕткъы бӕлас, ис дзы кӕрдо, ис дзы курага бӕлӕстӕ, дыууӕ бӕласы курагатӕ. Ахӕм бӕлӕстӕ мӕнӕ ставд муггӕ чи у, нӕ, уый дӕр ныссагътон. Уалдзӕг ӕрбахӕццӕ кӕн, фӕлӕ ӕгӕр раджы дӕр мӕнӕ хъӕрттӕ уыдон ӕвзӕр сты, уымӕн ӕмӕ цы мбӕлас, уый куы ракӕла, уӕд уже дыргъ нал и. Ис ахӕм мӕнӕ Члауи бӕлӕстӕттӕ дӕр ракалынц ӕхсынцъы ӕмӕ фесӕфынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ уазал бахъыгдардзӕнис ӕмӕ уже дыргъ нал и. Так, мидӕмӕ рахизын дӕр мӕнӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис ацы дзаумӕттӕ. Ӕркӕсут, цы нӕ зонат, нӕ уый фӕрсгӕ дӕр бакӕнут. Ай у иту. Амӕн ма мӕнӕ тымбыл мӕнӕ ахӕм хъӕд ӕмӕ йыл стухол дзаума хъӕццул цъаруа-суана. Ӕмӕ уый афтӕмӕй мӕ уый сцырын кодтой, ӕмӕ афтӕмӕй итувӕрдтой раздӕр. Ӕмӕ ай ахӕм у. Мӕнӕ ай дӕр ахӕм у. Дыууӕ бирӕ хызӕттӕ сты. Ӕмӕ иуӕйтӕ та фӕхонынц йӕ дзаумахсӕн. Дзаумахсӕн нӕ, фӕлӕ иту. Ай чи у, нӕ? Ай мӕм ӕрбахаудта мӕнӕ Павличенкойы зонут, нӕ? Валодяйы, нӕ? Чой, мӕнӕ дӕгъӕлдӕр уӕлӕ. Семнадцати годы уӕлхъасӕй Белла Павличенко не хозяйка, бинойнаг. Ӕмӕ Америкӕмӕ азди ӕвддӕсӕм азы. Ӕмӕ нудӕсӕм азы фӕстӕмӕ куы здӕхти, уӕд йе хца райстой. Пенсия рауагътой йе хца. Фӕлӕ ӕхцадон чи у, нӕ, уый нӕ радта. Ай, дам, нӕхимӕ, дам, ӕй ласын. Ӕмӕ мӕнӕ армилӕ баксмайы хъӕрӕй хой дӕр мӕм ныффыста. Подарок от Беллы Алихановны Оказовой. Павлюченко. Наследство от ее отца Алихана Оказова. Год. Неразборчиво. 1919 год. Когда вернулся из Америки. Мӕнӕ йӕ дӕгъӕл дӕр ами. Сӕ йас дӕгъӕл ни гыццыл? Гыццыл. О. Двухтысячи девятый годы Фидараты лӕппу Таймураз Фидаратӕй ой хъӕухицауӕй куыста ме рвад. Ӕмӕ цыппар ардӕм автобус нӕ цыдис. Ӕмӕ мын уӕд загъта Руслан, дӕумӕ, дам, категори ис, ӕмӕ, дам, кӕд уӕд хъӕубӕсты ӕмбӕхсгӕ, зӕгъгӕ. Емӕ Таймуразмӕ сразы кодтам, уӕд 12 деситтӕй автобус ратардтон. Йӕ двухтысячи девятый аз райдтон кусын, нӕ? Ӕмӕ нӕм двухтысячи девятый азмӕ автобус нӕ цыди. Алчи амӕлттӕ кодта, скъоламӕ-иу ссыдысты, трассӕмӕ горӕтмӕ чи цӕуай, скъоламӕ ӕмӕ горӕтмӕ азди. Нал цыдӕттӕм чи цыди, уый та-иу трассӕмӕ цыди ӕмӕ афтӕ хъизӕмӕрттӕ кодтой. Мӕм Таймураз куы загъта, афтӕ, афтӕ уӕд ахъуыды кодтон, адӕмӕн дӕр, мӕнӕн дӕр уже ӕхсызгон уыди, адӕмӕн баххуыс кӕнын, уый хорздзинад у. Ӕмӕ ӕз хорздзинад сын скодтон адӕмӕн. Ныр цӕуы, ныр дӕр автобус цӕуӕд не хца газелтӕ ис. Мӕ райсомӕй ацӕуы, изӕрӕй ӕрцӕуы, сихорӕй дӕр вӕййы. Пенси цӕмӕй фаг уа, уый тыххӕй хотя бы любой, хотя бы 45 фӕндзай кичиккав нӕ отхожай. Фӕлӕ кӕми? Мӕнӕ например, газ, пенси крайчот газ хабӕрттӕ иууылдӕр бакӕнӕм, государстве сдарӕм уыдон. Иннӕтӕй сабыргай амӕлттӕ кӕнӕм. Фӕлӕ дзы мӕнӕ амӕй зынаргъдӕр нӕй мӕнӕн. Мӕнӕ ацы шкаф. Мӕнӕ дыууӕ бандоны ӕмӕ мӕнӕ кӕсӕн. Уыдон баззадысты, нӕ мадӕн сӕ йе фсин чи у, уый йын сӕ ныууагъта. Ӕмӕ зӕронд хыз уыдысты, фӕлӕ сӕ нӕ мад йӕ бон цас уыди, афтӕ цы мӕнӕ бацалцӕг кодта. Ацы бандӕттӕ уыдысты ӕртӕ бандолы. Дыууӕ ма сты мӕ цы хъахъхъӕнын ӕз, мӕ бон куыд у, афтӕ сӕ хъахъхъӕнын. Хӕдоныл цӕудзӕнис ӕппын-ӕппын къаддӕр нӕма чындз ӕрцыдис 1948 азы. Уӕд ӕрцыди чындзы, нӕхи хъӕуккаг мӕнӕ Тменатты йӕ мыггаг. Ӕппын-ӕппын къаддӕр цы уӕддӕр иу стойломӕ цӕудзӕни. Къодах сӕттын куы нӕ кома мын ӕмӕ йын фӕрӕтӕй нӕ, уӕд ӕй мӕнӕ кӕлун цӕуын уӕдгӕ фӕуыдзӕни. Ахӕмӕй фӕрӕтӕй. Зӕронд зӕронд мын Просто сын хъӕдты ногтӕ скодтон. Сугдӕр асӕттӕм афтӕ ӕз бакӕнӕм. Арх. Сердечный. Мӕ фыд хӕсты уыдис. Кӕцыдис нӕ, йӕ райдайӕн азисмӕ ссыдис 47 азы. Керстетты хӕцыди, фӕлӕ ма фыдыфсымӕр баристи-иу нӕ, уый Берлины йӕ тырыса куыд ныссагътой, уым уыдис. Уырдыгӕй куы рацыдысты Германийӕ, уӕд тагъддӕр хӕдзар уже Победа. Ӕмӕ хӕдзары тагъддӕрмӕ кӕм хъӕдты кӕм балотӕ тедты цыдысты, мӕ балотӕй хаугӕ дӕр дзы кодта. Мӕлгӕ дӕр йӕ цыдис, уӕд доннизӕй амарди. 42-й азы немыц ам куы уыдысты, уӕд афицер чи у, нӕ? Украинаг афицер, уый фӕцӕф ис. Ӕмӕ нӕм ачи уый донхӕссынмӕ рацыди Ӕрӕфмӕ. Ӕмӕ уым дӕр уыны райхъуыста. Мӕ бази уынӕр кӕсӕдзи уырдӕм ӕфсӕф афицер. Ме мбал кодта ӕмӕ ӕрчызг ӕвддӕс азы цыдис, афтӕмӕй мӕ куыд кӕрон амӕзӕг ӕмӕ хӕдзармӕ фӕдис фӕцыдис мӕ куы рбаталынггомау и, уӕд ӕм цыдысты ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ӕрбакодтой. Базылдысты йӕм, йӕ цӕфтӕ йын баиу кодтой, все ӕмӕ ӕртӕ къуыри фӕцис цӕф афицер хӕдзары. Може йӕхиуыл куы схӕцыди, уӕд ме мбӕлтты бацагурон, зӕгъӕм, уӕд алчидӕр ӕй зоны, немыц мӕнӕ афицер уа, салдат уа, уӕрӕсейаг, ӕмӕ уӕд маргӕ кодтой бинонты дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахъуыды кодта ӕрдӕгтыл мӕ йӕхи систа ӕмӕ азди. Ӕмӕ куы уӕд раст ма мӕнӕ сӕхи хъӕбул у, афтӕ йӕ барӕвдыдтой ӕмӕ афтӕ йӕ афӕндарас кодтой. Нӕ мады тагъдта хо, сестра, зӕгъгӕ. Рӕстӕг раздис, адон ӕнхъӕл уыдысты, афонмӕ фӕци, кӕд мӕлгӕ кодта, кӕд цы кодта. Ӕмӕ 42 азы ацыдис 72 азы та военкоматмӕ писмо ӕрбацыдис, кӕд дам ма мын аз бинонтӕ исчи ӕгас у, уӕд дам ма уӕз писмо сӕмбӕлын кӕнут. Ӕмӕ нӕм уӕд постхӕссӕг ӕрбахаста, дуар бахоста, ракаста, ӕмӕ дам Тменаты Клавдия дӕ, ӕмӕ дам, о, мӕнӕ дам Украинӕйы писмойы, зӕгъгӕ, Мӕ куы кодта, уӕд Максимик Алексей, зӕгъгӕ, ӕмӕ рӕстмӕ мӕнӕ хур бакасти, афтӕ мӕ тӕхгӕ. Ӕмӕ 72 азӕй фӕстӕмӕ уӕд писмотӕ, открыткӕтӕ банямсты, писмотӕ дӕр, открыткӕтӕ. Бирӕтӕ дзы хӕсгӕ дӕр акодтой, ома баксон, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕхиуӕттӕй дзы бирӕтӕ ми писмойӕ чингуытӕй дӕр. Ӕмӕ иу чиныг фыста, Уӕдта-иу дзы нӕ мадхӕй ӕмӕ ӕппӕты фыццаг ныфста ӕри-ма дон, уӕд дон бацагуырдта. Куы фӕцӕф и, уӕд дон бацагуырдта ӕмӕ ӕри-ма дон. Стӕй уый фӕстӕ Нинӕ йӕ тӕвди сестра. Украинагау зоныс? Мӕнӕ Украинагау фыста? О, украинаг. Мӕнӕ, хойдын дӕлӕ нӕ мад. Мӕнӕ хойдын нӕ мад. Мӕнӕ куыд провожать кодта, ахӕм ет. Ӕппӕты тынгдӕр ма Ой, тыхсын кӕн, мӕнӕ фӕсивӕд дзӕбӕхӕй куы сӕвиккой. Уӕд ма рисгӕ дӕр ницуал кӕнид. Хъӕубӕстӕ ис, хӕстӕстӕй дӕр дзы, хъӕубӕстӕ дӕр дзы. Йӕ гыццыл хъӕубӕстӕ сты ӕмӕ дзы где-то иу бӕрц сты. Йӕ иу дзы фӕцӕф ис ӕмӕ ам уыдис Танделтӕй Славик, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы фӕедис, йӕхиуыл куы схӕцыди, уӕд фӕстӕмӕ ацыди. Уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ме мгӕртты куыд ныууадзон, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ афтӕ тырнынц. Йӕ зоны ахӕм фӕсивӕд, уӕртӕ ӕндӕр хъӕутӕй дӕр ӕмӕ мӕнӕ фыдӕй зӕгъын хъӕуы, бинонтӕ дӕр сӕ нӕ уадзынц иу дӕр нӕ, афтӕмӕй мӕ ацӕуынц фӕстӕмӕ. Ӕмгарджын куы уай, нӕ уӕдӕ нӕ афтӕ гӕнӕн дӕр нӕй. Бынӕй ай уӕртӕ тӕтӕр-монголтӕ кадысты. Уӕд уӕртӕ Елхоты тӕтӕртупп зонут, нӕ? Кӕцы ран? Йом раскопкӕтӕ уыдис, нӕ? Ӕмӕ йом чи йед кодта, ахӕмтӕй мын иу хай балӕвар кодта. Ал миназы къаддӕр нӕ цӕвзонддзӕгӕн нӕ зоны. Германӕ чи у, уый та мӕнӕ дурмӕм нӕй, фӕлӕ разы арт кодтой, науӕд чъыххонет. Мӕ дурыл ред кодтой, цӕхӕр акалдта, ме уӕд афтӕмӕй ссыгътой. Ӕдӕр муртӕ фидаратӕй ме мкълас, дӕс кълас иумӕ кӕимӕ фӕдӕн, уый мын ӕй балӕвар кодта. Къохӕй уазӕг разди. Стӕвддуртӕм здӕхт, Меккӕмӕ здӕхт, Иранмӕ кӕдӕм фӕнды. Уӕд хъӕуынгты нӕ уӕндыдысты цӕуын. Кӕнӕ доны былты, науӕд быдырты. Хъӕуынгты-иу куы рацыдысты, уӕд Криммӕ дӕр ныхӕццӕ кодтой иннӕ кӕронмӕ. Алчидӕр йӕ хӕдзармӕ хуыдта. Йӕ уыдысты. Мӕнӕ уазӕгуарзаг. Ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ кӕдзи уӕд нырмӕ кӕмтты хӕдзары цас рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ, дам, быдыры Дӕргъӕвсы цы, дам, цӕуай, нӕ уӕд, дам, Криммӕ дӕр иннӕ кӕронмӕ нӕ ныхӕццӕ. Алчидӕр, дам, хӕдзармӕ хонгӕ кӕны. Ну, хлеб, соль исты йед сты. Уазӕгуарзон. Ахӕм йед. Стӕй кӕрӕдзи ӕрмах сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, ме скъолайы куы рбацыдтӕн, нӕ бакомкоммӕ баззадтӕ. Ӕмӕ нӕ дӕле та Чехойты. Ӕмӕ ӕхсӕвӕр мӕнӕ бинонтӕ иунӕгӕй бахордтой, афтӕ нӕ уыди. Кӕрӕдзи мбӕлдыстӕм. Ӕхсӕвӕр дӕр хордтам. Скъолайы куы рбацыдтӕн, уӕд-иу нӕхимӕ ӕрбацӕуын, базартӕм бацӕуын, Чехойтӕм, уӕлдай мын дзы нӕ уыди. Скъолайы сывӕллон уыдтӕн ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзи уарзгӕ цардыстӕм. Ӕрдӕр цӕрӕм. Ӕрхцауӕй Кракури ныр ӕртӕ хорздзинад, уӕд уымӕй хуыздӕр нӕй ӕмӕ мылктӕ ницы сты, ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы и. Нӕ фӕсивӕд дзӕбӕхӕй ссӕуӕнт. Стӕй мӕнӕ афтӕ мӕ уарзон адӕм куы фенын, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Мӕ уарзон адӕмы. Ер нӕ фыд мын хой ныууагъта, дӕ уынгты уазӕг куы рцӕйцӕуа, нӕ, уӕд ӕн ӕрбахонгӕ ма уадз. Ӕмӕ мӕ фыдгӕнӕг афтӕ, ӕз дӕр афтӕ кӕнын.